ebinda yemwe kanisa omu abikie bandu masakwane nzama na hiyo mutumia omwe utesinge waya nzama ande singe waya kanisa omu kwende singe chauke laika wanza me wati yelwe tina yumwano aza kuwata mutumia nzamani ya kanisa kendo mane kwe maondo meza agu melando ni makazanyi mutumia one wizila nzamali wetina wene wati wetina na mali kapa ye tuwato sumba ake mutumia one zaesi kabisa kana nzama yati yelwe tina peke ndukiki ya wabamba undi na hii mali kaka sumba niku ona musele waetwe nguku yaetwe po kama kwencha po kasi tusatamutamu wethi ya kukuru musu maiye tanza mabangungete ne sabiu na hiyo zawe zo bika ya uboy maboye nikenda malike kandoni wenda atelema musi atelema wethi anza mayati wetina lisa nauma nakenda manake ukumela wekalaka nizo suta manaka nanza mayati wa pa yebe ya peka ndo special na hiyo la malali je maboyo kaile malalia mutumio nondwe ndethaisi kila gendele wesa withia no kune hitho tumiange malalete maiboye yani adika nanjo uno ndalalete angene lama tuyewa waya angene lama wali limbe yake koko yako lokaba yekiana wali mbia yake koko yoga kwa mbakatikati we lambo kapaute wanguku soup nesa soup top layer top layer yo kambia yoga kwa mbana baute wasubu mboka pa mezani utumia ndo ndalalete au man agera kwa kile